တဲ့ ဘုရားဟာ တိုးပွားစေသော ဘုရား ဖြစ်တယ်။ အာမင်။ တိုးပွားစေသော ဘုရား ဖြစ်တယ်။ ဆုတ်ယုတ်တဲ့အပိုင်း၊ နိမ့်ကျတဲ့အပိုင်း၊ လုံးဝ သူနဲ့ မသက်ဆိုင်ဘူး။ ကြီးပွားစေမယ်၊ တိုးပွားစေမယ်။ စိတ်ရော၊ ကိုယ်ရော၊ ပစ္စည်းဥစ္စာမှာရော ချမ်းသာစေတဲ့ ဘုရား ဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ အဲဒါကြောင့် ဘုရားရှင်က ကမ္ဘာဦးကတည်းကနေလေ၊ လူသတ္တဝါကို ဖန်ဆင်းတဲ့အခါမှာ အများကြီး မဖန်ဆင်းဘူး။ ယောက်ျားတစ်ယောက်ရယ်၊ မိန်းမတစ်ယောက် တော်ပြီ။ မင်းတို့ ကမ္ဘာကြီးကို ဖုံးလွှမ်းရမယ်၊ အုပ်စိုးရမယ်၊ နိုင်နိုင်ရမယ်လို့ အမိန့်ပဲ ပေးပြီးမှ နှစ်ယောက်ပဲ ဖန်ဆင်းတယ်။ ကနေ့ လူဘယ်နှစ်ယောက် ရှိပြီလဲ လောကမှာ။ တိုးပွားစေတဲ့ ဘုရား ဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ ဒါကြောင့် ကနေ့ မိတ်ဆွေ အသက်တာဟာ တိုးပွားသော အသက်တာ ဖြစ်ဖို့ ထိုဘုရားရှင်က ဖန်ဆင်းခြင်း၊ ရည်ရွယ်ခြင်း၊ ဘုရားရှင်ရဲ့ အလိုတော် ဖြစ်တယ်ဆိုတာ ကနေ့ ကျွန်တော်တို့ အသစ်ခွန်အားယူဖို့ရန် ကျွန်တော် ဖိတ်ခေါ်လိုတာ ဖြစ်တယ်။ A pungsak Pasian, a khangsak Pasian ahihna. Hebru a lian 6, a neu 13 le 14na hong sim ning ei. Hebru a lian 6, a neu 13, 14 ah, Pasian in Abraham tunga kamciam a piak lai-in, amah sanga a lianzaw a kiciampih ding om lo ahih manin, amah le amah kiciamin, thupha kong pia tak, thupha hong pia taktakin kong pungsak taktak ding hi, a ci hi. Halleluiah. I tanzalan Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Thuciamna a kibawl takteh, sacho a kibawl takteh, a langtuak, a langtuak a om ahi ve maw. Nang tua tawh hong hi inla, ken zong tua hong hih ding hi cia. Letmat a kithuh ngiat hi na. Pasian in thupha hong piak ding takteh, hong pungsak ding a, hong khangsak ding a, ei tungah thupha hong piak ding takteh, amah ngiat in minthuh in ah, a langkhat ah amah tawh minthuh ding tak mihing kuamah om lo. Amah mah in ah tua a kamciamna a sacho a kipsak khit takteh, thupha hong pia in ah hong pungsak taktak ding hi. Ama lam pan taphet tata ei a ding a kamciam hong pia a thu hong ciampa pen Pasian hi. Halleluiah. Ngaihsun mah leng, kiciamna lai a kibawl nak le a lang le a lang a om ahi ve maw? A lang le a lang a om ahi ve. Sum leitawi bek zong, sum metkhak kipiak bek zong a lang le a lang sacho mah kibawl. Van i lei ciang zong a leipa le a zuakpa a langtuak a kithukimna la a min a kithuh. Tun Pasian thupha hong pia ning in hong pungsak taktak ning a ci a kamciam hong piak takteh, ama langkhat a minthuh ding a dang om lo. Tua zah khom ding a vanglian mi om lo. A thunei dang om lo ahih ciang, amah le amah mah kiciam in ah ci zen ahi ve. Halleluiah. A lianzaw a kiciampih ding om lo ahih manin, amah le amah kiciam in, thupha hong pia taktakin kong pungsak taktak ding hi ci. Tua ahih manin i Pasian pen i theihsa mah ahi mah tawh, a pungsak Pasian hi ei. Hong khangsak nuam Pasian hi ei. Cihtheihna nopsakna pen a beh laplap nuam Pasian hi ei. Halleluiah. Nung nipi ni in ah a dim kingiat Pasian. Kau phe beh, beh tansa kei beh. Tukum sungin ah kong loh kik ding a ci ngiat Pasian. Hong dim kik ding a ci Pasian. Tun ama dan ngiat tampite lak khat beh a pungsak ding, a khangsak ding a, a lamto ding a hong pai hi ve amah. Halleluiah. Den gen ang, Pasian in ah leitung a bawl cil lim, lim piancil panin pan pah te ta leng, lim le mel a nei lo, a mialcip a awng thawl ahi ve hih leitung pen. Tua pana Pasian damdam a hong dip tohtoh ahi ve tua leitungah. A hawm pana a piangsak, a piansaknate tungah a pungsak Pasian hi ei. Halleluiah. Nang le kei zong Pasian in bangmah lo lak panpana hong piansak hi. Nai gen mahmah ni. Hih i gilpi zong aman a hawm a a bawl. An tawh dipsa khawng a bawl cih bang hi zenzen lo. Aman dim lo ding hi mai. Halleluiah. Ganhingte a piansak lai-in ah zong a vekpi a bawl pelpal het lo hi e. A nu le a pa khawng bawl ziau in ah, tuicin tun khit bangin ah zong e, tuicin tun ding takteh ganhing khempeuh a vekpi a si tung mang ding ahih ciangin a nu le a pa, a nu le a pa tembaw sungah kholphei ziau in ah, tua pan a pung kik, tua i kim i pam ah i muh khempeuh tua pan a pung kik ahi ve, a khang kik teng ahi ve. Hih pen Pasian nasep hi. Halleluiah. Tua mah bangin ah Pasian in ah Adam kiangah, pung unla, khang unla, leitung dim unla, zo un ci. Amen. Tua khit takteh leitung mi khempeuh suphiat in ah Noah kiangah, pung unla, khang unla, leitung dim in ah zo un mah ci leuleu. Hih pen Pasian deih ahi ve, Pasian zia ahi ve. A kipelh le zong a pat phatphat kik pen pung ding khang ding mah hi ziau. Halleluiah. Kin tha ngah ve nge, koi nung ah mel lo maw. Abraham dinah i Lai Siangtho, Abraham tungah zong Pasian kiciam pha leuleu. A kiciampih ding, a langkhat ding mi om lo hi zen ahi ve. A iang hong pungsak nuam lo mahmah hi ciang, amah le amah kiciam in ah, thupha hong pia taktak in ah, kong pungsak taktak ding hi hong ci kankan ve aw. Tua pi san kei leng banga i lamet ding, tua thupi sa kei leng banga i nuntakpih ding. Hong pia ding pan hong pia taktak ding hi hong ci hi ven. Zuan mah lo ding maw? Halleluiah. Muang mah lo ding maw? Sang mah lo ding maw? Halleluiah. Nidanga i Zomi uliatte en, sikkang zong kisiau thei lo, dolcial zong kisiau thei lo. A hiang i vuandokte, i mangpite na sikkang hong siau leu cin tu laitak a kipia thei hi ve aw a cih tak cianga, siau long gelhsak a pau le ci. Amau zong a tampi taka hih ngeingai sa lo, tot pia pei yal a meng si di ci. Tape amau na let khan in, amau gel hin, amau mahmah sikkang hong pia in, tua tawh khamtungah sikkang in a kilam. Hong pia ding den hong siau ve vua, kei tua ka hawm laitak uh ei ve. Tua kingah laitak ei ve hong ci ci le. Pasian in thupha hong pia nuam lo mahmah ciangah, no nong tua ci uh le, nong tua ci kei uh le ci zong kal sa. Kong pia taktak ding hi hong ci ve aw. Halleluiah. Tua ahih manin ah, tua ahih manin ah, Paul in ah zong Timote kiangah, Timote aw, na khempeuh, na khantohna, na punna, increase in Christ a ci maw. Khazih sungah na picin toh semsemna, na khanna, na punna pen mi khempeuh in ah hong mu ta hen ci ngiat ei. Hih pen Pasian zia ahih luat dan. Tua hi takteh, nambat khatna ah ci ni, nambat khatna ah, Korin nihna a lian 9 a neu 10. A zong a ite a laimal ong na khat nen nan nen mataw. Phamawh kei kei ni tak pan zong sim leng. Korin nihna a lian 9 a neu 10 ah, tu-in khaici vawhpa tungah a vawh ding khaici a piak banah, i khaici vawh ding hong pia ci khatna ah. Tua hong piak banah, nang tua teng vawh khin ahi le ngawl pah uh ci bang hi lo. Nang na nek ding teng tuh mang hi ve cin, hong po kik nang a kul ding ahi ve. Hi lo, Pasian a hong gen ning maw? Ei keng gen ni kei, Lai Siangtho hong sim lai ning ei. A vawhpa tung a vawh ding khaici a piak banah a nek ding an a piapa. Halleluiah. Na vawh ding hong pia ding, tua na ngak sungah na nek ding hong pia pen Pasian mah hi ci. Na vawhsa khaici hong piak khit banah hong pungsak dinga. Halleluiah. Na nek ding hong pia, na tuh ding zong hong pia, tua teng khempeuh pen amah man pungsak ding ci. Pasian tua a vaihawmhawm hi ve aw, tua a sawm hi ve. Guai, leitung na tawh i bulh pahpahte, ei bel khami pian i ciang a tawh khat nek kha ka sa om kha in cin. Pasian hong hausak nuam mah hi teu. Tua mah hi. Na nek ding hong pia ding, Tua ciangah na at kik dingah a na pung ding khaici zong hong pia ding. Tua khit teh tua na tuh teng, na nek kawma na tuh teng pen amah nasia takah hong pungsak ding ci zen hi ve. Halleluiah. Koi tua zahtan hoih lawmlawm hi kei leh ei khawngte nuntakna hong thuam nawn kei mah tawh. A hoih mahmah Pasian hong pungsak nuam lua. I nek ding, i vawh ding hong piak banah hong pungsak dinga, note dikna gah zong a khangsak ding hi ci lai. Hong pungsak, hong khangsak ding. Tua hi takteh tuni-a i biak i Pasian pen, aman Topa Jesu zong gen in ah, lei hoih ah a kia khaici, ling lak a tukha khaici, suang lak a a kia khaici le lamlai ah a tu khaici ci-in ah, vantung gam thu tawh kisai in ah a genna zong om. Bang bang ahi zongin Pasian in ah ei mahmah pen a tuh thei ding, a ne ding, a at kik ding, tua khempeuh pen a khangsak dingin ah kei Pasian mah hing ci ahih manin ah a pungsak Pasian. Halleluiah. A khangsak ngiat. Tete Pasian ta i hih khit teh maw guai, a dinkhawl dia Pasian hong deih het lo hi ei. Dinkhawl ngei lo ding, manawt ding, tokah ding. Halleluiah. Salan sungah sihna limguam sung nangawn ka nawk hangin ci-in ah, tua tengah tamsuak ding ci lopi. Nawk phei pak ding, kal phei pak ding hi lel in maw. A va pai, a va tawn pak ding hi ve aw. Tua nangawn a lim hi lai, a tak hi lo. Sihna mangpa hi lo. Sihna mangpa i lim. Nawk phei pak ding. Tua pen in haksatna om lo hi lo a, haksatna kizo thei. Topan sihna limguam sungah kei hong kha, halleluiah ci dep in ah. En tua pen pungci cheh kei in maw, tua a gol thei thei ding a hin vomsak latlat in ah. A lim hi ve aw tua. A lim hi ven vom mah lo ding maw. Lim kang ci bam lo pi te. Lim tang nei khong hiam hia. Tua hi takteh i Pasian a ngiat pen khaici. Tampi gen nawn dan hi maw, tua hi pen kician peuhmah hi. Na vawh ding khaici hong pia pen amah. Tua kala na nek ding amah hong sik lai. Tua khaici hong posak a hong pungsak ding le tua tawh na dikna hong kilangsak ding, a khangsak ding pen Pasian hi ci. A ban tawm khat sim lai vet le hang. Lungkim takin na piak zawh nadingun na khempeuh hong neisak a, tua in kote tungtawnin Pasian tungah lungdam kohna a piangsak hi ci. Pasian tawh pia semsem, aman hong pungsak semsem, tua pen vekpi a lungdam a kiko pah ziahziah hi ci. Amau tungah bel phalna ngen kei veng in ah. Tua i gam mial nasep nading tawh kisai nipi ni hai upaten ah, Magway ah, Saw ah, tun i siate pai ta. Tu le tua kisap pah lian ding bang uh, cycle bang zong kisam thei ding hi. A thak veva zong ci khang, a gen pen. Ya, ci mai ni, na gen, palian na heh kei uh, palian sing lian ten. Tua a lui khong piakte ahih leh, i zat lai khat pia leng ci-in ah. Pia hiau tun, nipi khit teh siamang, Saw va paisuk ding, puasuk ding hi ta hi ve. I piak ding tun amau a khe tawh pai maw, cycle om lai. A kul zong lei beh dih lai. I piak ding zong pia, i zat ding zong pia, a pungsak lai dia aman hong ngak, halleluiah. Topa pen tua banga, amah a dinga i mapanna ah hong pungsak ngiat ding. Tua punna ah, tua khanna ah, kote tawh hong lungdam khawmsak hi ci. Tua ka zak ni a ka lungdam dan. Nungak khawng leng deih taka leng phei zalzal ding a mangmang le palian sing le ngawng kawi a nam phei khawm nuam liang hi veng aw. Pasian nasemte, Pasian mite, i pawlpi pawlpi tu hi gam mial nasemna i vek a i lungdam hi ve. Tua lungdamna pen aman vangliatna tawh hong tuamsuk lai ding ci zen hi ve aw guai aw. Halleluiah. Tua hi man lei hoih a a kia khaici ahih nak leh Sia Sing mah phawk zia lang hi. Sia Sing in sumpi a, a za 10, a za 30, a za 10, a ci toh samsam. Tua pen Lai Siangtho sungah om sinsen ahi ve. A zah 100 bel thei khang in ah. A met ci ni maw. A zah 30, a zah 60, a zah 100 dong in ah lei a kia khai ci te pung ding hi ci. Guai, Pasian hoihna. Amah pen a pungsakpa. Halleluiah. Tua ciang la phuak siam hi leng, la phuak siam hi leng, lamsialpa i cih dan in ah a pungsakpa, a dimkikpa khawng cih toto di ve aw. Pasian hihna pen a hoihna pangmaw tampi tak a nei i Topa hi ei. Tua pen nambat khatna ci ni ei. A nihna a ka gen nop leuleu pen, tua amah a dia i piakkhiat, i tuh, i at, i lak banah maw, i innkuan sung ngiat zong thupha a pungsak nuam Topa hi ei. Halleluiah. Magui bekah hi lo. Tedim ah na deihsa na na pia leu cin maw, innkuan sungah zong Pasian thupha hong piak sawm peuhmah. Late 115, a neu 14 le 15 hong sim leng maw. 115, 14, 15. Topa in note le na tate uh hong pungsak ta hen. Van le lei a bawl Topa in note thupha hong pia hen, ci ei. Halleluiah. Van le lei a piangsakpa in ah na inn sungah na tate ngiat uh zong a pung a khang ding thupha hong pia ding hi ci. A mimal zong khang ding. Nau peuh susia sia se lo ding. Peuh sal khe gawpgawp se lo ding. Khak se lo ding. Pasian hong pia ding, hong pungsak ding, hong khangsak ding. Halleluiah. Tua hong piak innkuan sungah i tate nangawn maw, a pilna uh aman pungtosak ding hi lai. A siamna khangtosak ding hi lai. Tuni kuamah a ko hi keng. Ka lungngaih ngei khat ci dep sam leng. Hun khat i Kawlgam buppi zong hi in ah, ei mahmah zong hun khat i cihmawh phadiak mahmah hun om in ah, a beisa 80 le 2000 kikal teng khawng ci mai ding maw, 2010 kikal teng ci ding maw. I tel nading siang gen mahmah leng galkapte hong ukcip sung ci ni. Tun hi nawn lo, tun bel galkapte a za khang phamawh kei, nidang a hong uk ta lai ci ni. Kihaksa peuhmah mah ahi ve, haksa mahmah in ah, sak le khak kithehkek mang in ah. Vuanthante zong a nek ding om lo. Uliante zong a khasum ding, a khasum kipia nawn lo. Tua ciangah kithamvak kei tek in ah, Aizawl lamah vat paito om, India lamah ta kilawn kekto pawlkhat om. Pawlkhat hong ciah kik, pawlkhat hong ciah nawn lo. Malay lamah a nan let phei, Thai lamah a let phei. I kim tengah kilet khem ah, tua i kei lei nek ding om lo takpi. Tua danah mundang a va let khe lo ci ni. Mundang a va bel lote a inn ah a huang om in ah, a innpi om ngemngam in ah, a nek ding mahmah om lo cia. A pu khan lai-ah a inn lam, a pa hun lai-ah a huang umsa teng eu in ah, a phelphel a zuak in ah, an buk teng tuam zuak in, tua khit teh innpi zong eu phei in. Tuate pen a ki-eng mahmah hi ve, no sum suak ding na nei lai uh teh. Pasian hong piak thupha pen tua hi lo. Amen. Na innkuan ah na tate pungsak ding ahih ciangin, pate in ah ci se ni, i lamsa, i kaihkhopsa, i neihsa khempeuh banah i tate in tua teng pungsak to ding hi lai. Ne tum ding hi lo. Halleluiah. Peimang ding hi lo. Pung semsem, khang semsem ding hi lel ve aw. Tua pen tun i mai-ah i Pasian, i mai-ah a paipa, i lam hong sialsakpa i zia ahi ve. I pa hun lai-in, khanglui vai dan mahmah gen dih ni. I pa hun lai-in sikkang inn a lam leh, ei hun tak tai inn lam ding. Hi mah lo maw? I tate in mun nih mun thum ah hong lam ding. Na sum zonna, Lai Siangtho sungah, Thuhilhsia sungah, na sum pen mun khat bek ah koih kei la, mun sagih bang ah koih in. Mun khatah piahtana om le mun khatah suakta veve ding. Tua zah dongah i tate tungtawnah innkuan sungah punna khanna a zomsuak ding pen Pasian geel hi ei guai. Halleluiah. Halleluiah. Na tanute tua in mu in, na tapate tua dingin ah mu in. A ne tum ding hi lo. Lungkham nading hi lo. Pasian thupha piakna tawh a pungsak, a khangsak dinga Pasian i geelna le Pasian ngimna sungah a omte hi hang. Tua ahih manin ah innkuan sung mahmah zong i suan i khakte tungtawn in ah Topa'n hong pungsak ding hi lai. Hong khangsak ding hi lai. Halleluiah. Nambat thumna ah, dena i simna, Korin nihna mah hi in ah, a lian 3 a neu 18 ah. 3:18 ah. Hong sim leng, nambat thumna ding maw. Eite khempeuh in maitang kikhuh nawn loin, limlanga ki-et bangin Topa vangliatna i mu hi. Topa Kha in vangliatna ah ama lim le mel sun dingin hong khel a, minthanna khat panin minthanna sangzaw ah hong omsak to hi, ci. Hong khangsak, minthanna. A tomin ah Jesu Khazih i sutna ngiat zong hong khangsak ci ei koi. Kha lamah. AG te i pawlpi khempeuh i bulphuh ding cia leitung bupah pawlpi dina kipana a kikoih lian pen Pasian bia ding. Jesu lim a sun, Jesu lim le mel a pua mi tampi tak pian behsak ding. Lungdamna thu kizelsak ding ci. Hih thu thum. A sawt lo in ah cawnya, hong lut pakin cawnya. A sawt lo in ah YF ten zong inn ah hong ban hawm in cin. Dal khat tul sawm bangin nan nan lei leu cin i thubulphuh thum teng. Cawnya kha, siapa tungah piak nak ding le maw. Hih pen i mangngilh het loh ding thu khat mah hi ei guai. Khat veivei. Thu i gen te ei, biakna sungah, tua ci le savai, tua sumvai, thupha ci den kei cia. Pawlkhat bangin ah, bai a, a pawl a om khat ei, khak leh ci ni. Pasian a pen a vang kima hong pungsak nuam, hong khangsak nuam hi na. Tua i simna lian bangah, eite khempeuh in maitang kikhuh nawn loin a ci. Nungin a zong gen hang e. Mosi thugam suang pek la a, mual tungah a va pai a, Pasian tawh ni 40 sung, sun 40 le zan 40 maitang kituah a, a va kikholh khit uh takteh, hong ciah kik le a maitang hiau maw? A maitang. Pasian mel a tungah bang lai. Pasian vang ama tungah belh lai ahih manin a maitang in ah, mipi teng tua pen en ngam ngiat lo, en zo lo, mu ngam lo. Tua ahih manin a mai khuh ngiat uh hi ci. Ahi ve, a tangthu a maw, a thunungah. Ahi hang ci, Kha Siangtho, hih Paul in a gen. Kha Siangtho hong tun takteh, tua i mai khuhna, Pasian tawh mi na cin saya, mah tawh, maitang kituak kimuhkhopna, lau ding hi nawn peuhmah lo, i maitang khuhna khempeuh lemkhia in ah, Pasian tawh kimaitang tuah zah a i kimuh takteh, i kiho a, i kikholhkhop takteh, i mai pen limlang bangin ah Pasian melhoihna a kilatkhiatna hong suak ding hi ci ahi ve. Khuh ngeungau kul lo. Tua ahih manin ah eite khempeuh in maitang kikhuh nawn loin limlanga ki-et bangin ci. Topa vangliatna i mu hi, khuh kul nawn lo. I mai-a om Topa pen, i mai i hon takteh, ei maitang limlang panin i Topa kilangkhia ahih manin ah cih thu ahi ve. Kilangkhia in ah kimu hi ci. Topa Kha in vangliatna ah ama lim le mel sun dingin hong khel a ci. Ama vangliatna sungah hong khel toto, hong sui toto, hong sek toto ahih manin ah, tua ama mel sunna ah minthanna khat panin minthanna sangzaw ah hong khangsak hi ci. Tua ahih manin tuni Pasian in a pungsak Pasian ahihna sungah Jesu Khazih i sutna ah zong a khang semsem ding, a pungto semsem ding. Weh, a min a puam uh tawh zong gen thei pak keng e, Sengam ah sangmang nasem ngeite na. Nih le thum pha ite a min tawh lo thei keng e. Amau Pasian thu gen pah lo zaw in ah, limpha va lakin, tuate tungtawn a thu um lote in ah amah a muh takteh, mi khawng a huh takteh, mi tungah kiniamkhiat takah a va migit uh takteh, nang tawh a kigen Jesu a cih pen na hia kici. Amah a kam tawh hi lo, a nuntakna pan a reflex kilang kik, kileng sawn kik ahih ciang, min Pasian hoihna mu ngiat e. Kua i gengen ngei, i zang mun mahmah. Sengam ah tua sangmangpa in ah Pasian thu gen lo in ah, mehlei khat bawl in ah, ankam tuibuahna khat nei in ah, sangmangpa bek i neih, tua tawh a mehlei teng tuibuak. Tua leh a venga Sente, amau pen Pasian om lo cih a ultung sang mahmahte hi in ah, tua pa in ah deih kua ahih ciangah khatvei gu ci, gu in ah, sangmangpa huan tuibuahna na mang om lo. Zong, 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 a zon leh, a zon khiankhian leh, a vengpa i inn nuai ah na na kikhai a muh tak ciang, ei, mu ing ei. A gupa i thawh ma-a, tua a guksakpa i mehlei bawlna teng, a lothang teng, a ankam teng, a lei, deih taka tuibuak dikdek in ah, tua khit teh sangmangpa in, tua khit teh ama a zong buak in ah, a gupa i koihna tawh a bung pen koih kik. Zingsang a lum. Gutapa ang khat lawh tak ciang a et leh, a huan pen tuibuak khol nawn lo, kibuak sa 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 sa. A bang ci ahi a. Lum. A zing ciang a zong buahsa mah om. A tuibuahna en leh lah a koihna mah om. Dawi saliang dan. Dawi hei tam. Bang dawi bang kau hi zen ding hiam, lamdang sa. Tua leh thei nuam lua ahih ciangah, tua gutapa zong zan ihmu mahmah lo in ah, a ngak ngak, a ngak ngak leh zingsang khuavak ma-a tua sangmangpa hong do khiankhian in ah, a tuibung hong la in ah, a mehlei teng tuibuahsak. Tuate ama a buak. Tua khit teh a koihna munah koih kik. A muh tak ciang, aw, hih pa mi tuampi khat hi, ci a lungsim sungah lamdang sa. Tua leh khatvei khua sungah a pai leh, bai a, lanbi i wunggil i lamgei a Pasian thugen zakzak khat om in ah, tua pa kiang a va nehneh ciangah tua pa in ah, "Sanggam, nang Jesu na thei hiam?" a ci. "Thei mah." "Nang bangci thei?" "Ka inn veng va teng." Jesu a sutna kilangkhia ta hi ta ve leh. Tua dinga Pasian in ei hong khanto nuam, hong pungsak nuam. Halleluiah. I nuntakna, i gamtatna, i kampauna tawh Khazih a kilangsak sawn, a kileng sawn a tangsak dingin ah Topa'n hong deih ahih manin, mai zong khuhkhuh kul se lo, kineihneih zong kul se lo, i hihna bangbang tung pan Pasian hoihna a kilatkhiatnate i hih nadingin ah, amah i sutna ah zong hong pungsak, hong khangsak hi ci. Halleluiah. Tua teng khawng a teng leng nuam ve. Hausa zong kul nawn lo dih ve. Palik zong kisam lo dih ve. Tua ahih manin ah tua nopna tawh Topa'n hong pungsak nuam, hong khangsak nuam. Tua in ah i lungsim nangawn, i lungdamna nangawn aman hong behlapsak hi ci. Kha leh nambat lina, Pasian a pungsak ahihna maw, a khangsak Pasian ahihna. Mate a lian 14na sunga mi 5000 khomun le ngasa tawh a vakna, Topa Jesu a vakna tawh kilang peuhmah ei. Mual tuam dima mipi kikhawm zihziah in ah, tua teng tungah Pasian thu gen ngekngek, Topa Jesu Pasian vantung gam lungdamna thu gen ngekngek, nuntak zia ding teng gen. Zaknop kisa lua kingai tengtang in ah, ni hong kai ta ci, nitak lam hong hi ta. Naupangte a gil hong kial in hong phe supsup nuam pian in ah, a tua kawmkawm mah a nu a pa zong a gil hong kial in hong khuadak in ah, a iang gaplak, khuapi tawh kigamla, nek ding peuhmah om lo. Tuate a gilkial lam a theih takteh nungzuite Topa Jesu kiang hong pai khekhai in ah, Topa, hih teng ciahsak ta mai phot dia tuni, a gil uh kial hi ve aw ci. Khat peuhpeuh nek ding om leh na pia dih ve vo nomau, ci zukzuk in ah, nuai ko bang cih peuhmah ding. Sumkempa Judah siakai zong bangzah kem nei a ci. 200 om ei, 200. Pek 200 om ei. Hih mi 5000 hi ve. A zia a tan numei na bang tawh hi le bel a, hih bel a tawm man 10000 nuai hi lo ding a kici den ahi ve maw. Hihte kham ding piak mahmah kei. A ol penpen in ah i siapa Jesu a cian pen hi. Ciahsak photphot le amau le amau hi dingin, a ziang a dai kong te i cheng kik nong pai kik lel ding hi ven. Jesu in hi lo, nomau pia ding a cih takteh bang ci a pha ding a le, bang ci peuhmah ding. Topa no pia ding hong ci lailai. Bang a ia i nei. Andrew a kici Peter na sanggampa in ah, hih tak a naupangno khat in mah a sunsiah ding khomun moh lum nga le ngasa tawn nih nei ven a, tua lah bang khat in ne leng i ka nam zo dih kei ven. I han ning kawm a bei dih ven. Naupang khat i sunsiah lel. Hong lau vo, Topa Jesu in a khut sungah tawh tawi in ah, i Lai Siangtho vantung lam en to in ah, hih a khut sunga om na tawh lungdam ko hi ci, Pasian hehpihna phat. Tua khit a nu te, khoi, va hawm vo, mi a lomlom in tusak hithiat un la, va hawm vo. Nga le ngasa tawn nih ci leng sagih. Nungzuite sagih a mai hong tan si phei pah. A dangte zong pai, 12 na vek hong pai uh. Mal sagih bek hi lo maw. Topa a cih bangbang a zuan uh in ah, va hawm vo, va hawm vo ci a piak leh bei nawn lo. Mitphial tawh kibang ei hih pen. Tu laitak hih tengah Pasian ahi lo. Thusuak khat ci ding maw? Kamsang khat ahih kei leh gospel khat in ah tua hong hih peuhmah leh, te, na thusuak deuh, na kamsang deuh. Mitphial. Mitphial khawng tawh biakinn sung khawng ah amen ci pampam. Dai cih takah dai ding hi hang. Ei hang, i Pasian pen mitphial sangah a lianzaw a na lamdang a bawlpa hi ei. Mailamah hong pai leh buai lo ding. Topa Jesu sep hi lo maw? Khomun le ngasa pungsak in, khangsak in, hawm, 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 hawm in, a mite zong ne, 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 a khamval teng uh a goi, a nuai khawng ah a khia ci a kaikhop kik uh leh lawh 12, seng 12 val lai. Hih bel ka siang gen hi, tu laitak hong piang leh bel mitphial ci taktak ni. Pasian lungkimna a om nak leh April kha 9, 10, 11, 12, i pawlpi birthday huam sung in ah Miracle Maker te, na lamdang bawlte hong pai ding. Pawlpi sap in tuate lakah tunai diakah a piang khat maw, i sang lo ding hiam ka cih. Sia Joshua A a cih. Tua pa bangin deihtakah thu ngen in ah praise and worship bawlpih leh khamvui dan, Pasian ompihna, Pasian i Myanmar uh dawh ahi ci-in ah, tua pen mi tungah tuke a khut sung khawng om in te zaizai. A tua sungah thu ngen leh pite kha nei nawn lo, mah hi kei hon khat bang ha khawng po. Tua a zia khat om lai. Na up taktak leh Pasian na sem thei hi. Na sumbawm uh honsan na koih thu ngen ding ci. Sumbawm uh hong thu ngen. A sum uh na na kibehlap. Tawng uh a kem uh a piang hi na. Ka zak ah, tua bel mitphial vai lo liang tai ka ci. Khatvei ka ngaihsut kik leh a Jesu a zong mitphial vai pian na hi ve. Khomun pum nga le ngasa tawn nih in tampi tak pha. Kinen kham hi lai. A mitphial taktakte bel, a tua a moh khawng deihte bel le i khutme khawng na na hi lel tak cih khat om thei ven maw. Amau a khutme uh hi lo. Ne taktak in ah, a teci dia a khamval nangawn kikaikhawm in ah, moh le ngasa mah na na hi lai hi ve aw. Jesu nasep pen maw, ei zak ngei mitphial khawng tawh i va bulh mawngmawng le Beelzebula a cite tawh kibang thei ding hi hang ei. Pasian pen na lamdang bawlpa hi. Amen. Khat veivei, guai, themte le khat hi tengah ong kikim ve lai pak leng maw. Yo gen ngei, JM Pau Pui in ah, ka pawlpi ah khanlawhna na tung in ah, kei pen tua laitak US ka zin kal hi ci. Sia Cin Khua Gaite tawh conference a bawlna, Zomi minister khempeuh mai-ah a gen hi ei. YouTube pan na lehzon kik leu cin. Tua tengah, JM in ah bangci gen hiam cih leh, ka pawlpi upate in ah, sia aw, i pawlpi khanlawhna hong tung in ahi tawh ahi lo tawh a manlang in hong ciah lecin hoih ding hi, ko buai lo ta ung. Bangci teng piang hiam? Ka laisa a nui tawh, a kap tawh, a lasa tawh, a diangdiang tawh, a bokbok tawh, a kikhukkhuk tawh, hi mahmah kei. Hih bang peuhmah tawh i pawlpi koici kalsuan ding hiam? Nang mahmah manlang in hong ciah in. Pawlkhat bang ciah a upate bangin a siapa ciah ding ut lua, pawlkhat bang bangtung khong luai langlang tawh bang tawh, hi mahmah lopi hong ci ci. Tua leh ken zong thu ka ngen in koici, amau tungah koici phisin ding. En pen na lamdang khanlawhna piang ding i cih leh, ei zak ngei, ei theih ngei ne cianga daikai len tua sunga piang teng bek sang i ve. Tua sang a kan zaw khat hong pai leh sang nawn lo. Biakinn sungah tua nuihna, kahna, kilumkhungna, kihualna cih te biakinn sung kimkoihna tua ciang bek en sang. Tua bat hong kan zaw pian le bel en, hi bel a ci nuam pahpah ding hi ve. Pasian kha ciangtan ngei lo ding, khanlawhna ciangtan ngei lo ding, Jesu punsak, Jesu khansaknate en ciangtan ngei lo ding. Halleluiah. Na kam uh a golin ka vei uh a keiman kong dim lel kei a ci Topa hi. Deitakte, hih tengah Topa Jesu nasepna nangawnah zong a zenzen in ci ni, tua bel um mawh. Tua Jesu khut sung a ki-ap pen khomun le ngasa hi kei henla, apple hi leh zong 5000 khamval dinga apple a pungsak thei pa hong hi lel dei ve. Amau kiangah a om pen tawh a sep hi. Amen. Vitamin ahi leh zong tua pen mi khempeuh a dinga hong khangsak ding. Tuisik bek hi mai e, ci leh zong mi khempeuh a dinga pungsak thei Pasian. Tua a sem Topa Jesu hi. Tua ahih manin ah, a val a, a let a, i theihna zah sangah a tamzaw thamtham a, a haivaipi mah a, i telzawh loh zah dong mah a, a pungsak Pasian hi. Halleluiah. Khutbetna tawh amah pahtawina pia ni. Halleluiah. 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 Ciangtan lo ding, ciangtan ngei lo ding. Kei bang mi a muang lua ka hih khak leh lah no zong hong thuang hetpih sak un la. Kipelh nam kei leh March kha ciang, hiah CCJ Hall ah Sia David Late phuaih maw, Dipa te hong pai ding, crusade bawl ding. Lamen mahmah lel ing. Leitung bup ah Pasian zatte hi. A worship team te zong amau kia bek pai leh zong a tuntunna uh ah khanlawhna a piang ziahziah ding, tu laitakah Pasian sathau nilhte tawh hong kithuah ding hi lai, Thangtawngte, Khaipite, Zelpite a kipan maw. Tua khit teh April kha ni 5 ni ma sung tengin ah Tedim khangnote kipawlna nasa taka a vaihawm uh Frederick Aizawl pan Pasian mizat hong pai ding. Cina dam ding, na lamdang nasa taka hong piang ding. I ngaihsut leh i theih ngei sangah a uang zaw hong pai leh zong nial khai lo ding. Hong khokhual nuam phial ding aw. Tua khit teh tua April kha nipi masa khit teh a nipi nihna tua i gen Joshua eite hong pai leuleu ding. Pasian in na a sep pen kiciangtan ngeingei lo hi ei guai. Tua ei ciangtan pen in ah tua i ciangtanna sung bek hong dim dingin maw, a kiciangtan lo in ah ei na dawh leh. Tua i cianga Hosea 54 a neu 3 ah, nang ta nei lo a sel numei, na buk mun khan in. Ta nei lo ci kei in, buk mun khan in ci teitei. Na zian na pai a na suanna khak bangin mite tampi tak hong pai ding hi. Na inn kek in, lupna khan behlap in, a ci ahi ve. A hi thei lo ding lak pana a hisak Pasian. Halleluiah. Dena ka gen pen mah hisa semsem, kei le kei zong ka kihanthotna hisak dih ning. En i zak ngei, i theih ngei, i muh ngei te ciang bek sa inah, Pasian a pen tua khempeuh khengah a lamdang zaw zong sem lai ding hi. Hun nunung hi ta. Halleluiah. Hezekiah a lian 29, a neu 19na ah, tua tungtawnin na lungdamna ngiat uh zong Pasian hong pungsak to lai ding hi ci. Lungdamna, nuamna, hamphatna, lungsim nopna, nasia takin a pungsak ding Pasian hi ci. Tua ahih manin ute naute, tuni-a i biak i Pasian pen maw, amah a khangsak ngiat, a pungsak ngiat hi inah. Leitungah mi nih bekbek tawh a bek a dim ding a cipa, a dim dongah na a sempa hi. Halleluiah. Khaici khat bek tawh a zah 100 a ci Pasian. Tua mah tawh tuni dong a kip i Topa hi. A pungsak amah ahi ve. Nambat ngana ah, pawlpi ngiat a pungsak ding, a khangsak ding pen Pasian bek mah hi ei guai. Halleluiah. Mipilte kaihkhopna le a muhza tungtawn ah hi, pawlpi a kiamsak thei thuguk cih mah, pawlpi a khangtosak thei thu thum cih kha a tuamtuam in om inah, a tom penpen in gen leng pen Pasian mah hi lel a khangsak pen. A kiamsak pen ci le sa tungtawn ah khaninte nasepna in kiamsak. Kha Siangtho zanga mite tungtawn ah khangsak pen Pasian. Tua mah hi ni loh le lei guai. Halleluiah. Tua mah i pawlpi Lai Siangtho sungah maw, Sawltak a lian 6na ah, a neu 1na bek sim ziau le kitel peuhmah inah. Sawltakte tangthu a lian 6. Tua hun sungin nungzuite hong tam semsem uh ciangin ci, nisim an nek khawmna ah Greek dan a zui Judah meigongte ki-awlmawh lo ahih manin tuate in Hebrew kam a zang Judah mite tungah a phun uh hi. Pawlpi khang lo mahmah. Khan cih takah khang. Pawlpi a khan nak le i pawlpi zong nei hang inah, i lumuzi nasep, i cimawh huh nasep, i kikhual i kivahna nasia tak mah i khat tawh kul. Tua nangawnah Pasian hehpihna ka phat ah a zak loh kal unah upate natveh khawng hong san peuhmah uh inah, ci sen in. Nat i vehte zong thu zong la ngetsak ni. 10, 20 mah tawh veh leng zong patuam hi. Cinah sum khawng tawh hong veh tangtang kinuam mahmah ahi ve. A hiang pawlkhat upate hong pai laitak tawh ma deuh khawngah a na tuak, zato pan khawng a tuak khinte ci khawng, tuate lah kiveh in ei hong, ei ciang hong kiveh lo. A zato tuak khin tuate nungzui veve in, a hiang tuate kizui kei ci khawng hong om tak cianga nungzuite inah khai, hih vai khempeuh a phi ciang upa sagih teel dih nin, tua tanginah lumuzi sem ding. Ko bel ci, sawltakte in thungetna le thugenna tavuan hong la ding hi ung ei. Amau santak a deihtak a hong leng pah uh e. Tua ciang upate zong Pasian thugen om. Pasian thu a gen kawm mah hih lumuzi zong sem e, pawlpi pen khanpia hong khang ci Lai Siangtho sungah i muh hi. Tua ahih maninah hih Pasian i a punsak, hong khansak nop lakah a lian mahmah khat pen pawlpi zong khang ding hi ngiat. Amen. Pawlpi khang ding. Kibehlap ngiat ding. Mimal mahmah zong khang ding e. Pawlpi inn zong kibehlap toktok ding hi mai. Halleluiah. Tua pana mega church. Mi tul peuhmah nipi sima tutna kituh lianga zingsang a hiah tai ngeingai ding. Pasian hoihna hi takah ngah khawm ding, ciam khawm ding, thei khawm ding. Damdamah i pawlpi hong khangto. A khantoh dan a zekai lua ahi phial zongin a mataw, 1977 kuma maw, AG i kipat inah a kikhawm mi 171 ci. Tua lamdang a tam mahmah ahi ve. Sia Kham Bawi in tua takah hun zang. Pawlpi din cil ni. Tun 170 ciang pen kisel nai lo, Pasian in ah i pawlpi zong khangsak veve ahi samna ka gen nopna hi. Tuni-ah 500, 600 kim pha ta hi ve maw. Khatvei Kawlgam lai un ah Agape te biakinn a lui lai a ci pek tawh ei a dan ma a pheh a pang khawng kek phei gawp in ah, pem gawp in ah, gulgai a bang a sitai a pung cia het loh laitak a hun va zang zel in ah, khatvei kei zong ka pau kikem thei lo pawl mah hi zel ve ning in ah, kikhawm pen mi 200 kim ahi ve tua lai in ah Agape biakinn ah. Tua lai pen ei Tedim ah i so kei laitak hi in ah, khangno lasin choir sin ah 200 val ta hi den. Tua pen ken zong va gen kha. Agape pawlpite, nipi simin pawlpi kibehlap ci, pawl sung sanna bawlbawl, kikhawm la tam tuan lo. Khat veivei bel ki-innteksak lo leng na i kam a zong a hoih lo thei in maw taw. Kikhawm la kibehlap lo, pawl sung san la behlap behlap, sang sang sang, a kikhawm mahmah kibehlap kei ve aw, bang ahi i kisap. Hiah i kikhawm, mi kikhawm vekpi 200 khawng i phak pen Tedim a ka khangno choir sinate zah hi ve hang. Ka va cih leh tu dong Sia Go nang nong muh sia la hong phul. Tua dan teng mah a kikhangto lei hi sam e maw, a kham ah a zang ah. In tuate lakah ei zong a khang tampi tak i khan ngawh loh hangin ah, nunga i Springfield pana i siapite Bangkok a pai a thugen mah tawh. Amah pen gam nga i tavuan khan hi in ah, Kawlgam tawh, Thai tawh, Laos tawh, Vietnam tawh, Cambodia tawh, hih pawlpi gam nga sungah AG teng i thuvanpi ka hi ci. In Kawlgam lo hih gam li teng kigawm pen Kawlgam AG zah pha nai lo hi. Ci-in ah ei pen a nasia mahmah amah hong ciamteh ahi ve, matan hong ten ahi ve. Khang ding hi lel e, Pasian nasepna ah, halleluiah. Pawlpi khang ding, gammial nasepna zong nasia takin a khanto ding. Tua ahih manin ah Sawltak a lian 9-na ah, Sawltak a lian 9 a neu 31 ah, tua kanto pak ni. Pawlpi khang ding, Pasian nasepna zong khanto ding ci-in ah, 31-na ah, tua hunin Judea gam a kipan Galilee gam, Samaria gam khempeuh a om pawlpite lungmuang takin om uh a, tha a ngah uh hi. Topa kihtakna le Kha Siangtho thapiakna tawh kalsuan uh a, a pung semsem hi. Halleluiah. Khua sungah hih biakinn sung bek a pung lo, a gam sung uh ah zong pung. Topa Jesu kamciam a piak lai-ah a gen kammal mah bangin ah Jerusalem khua a pung, Judah gamah, Samaria gamah, leimong dong ei kiang dongah thu um mi pen khang ziahziah pung semsem hi ci. Tua ahih manin khat vei hong gen kik lai leng maw guai, tu laitakah Iran leitung bup i gal, American te tawh, thau, tang thau vui thau tawh a kingimpih den, a kivaupih den Iran te. Tukha i Tedim thu kizakna sungah zong Satan hong hel in ah, nasia takah khang lo hi ziau. Khang lo hi ei. Tapidawte, siate, a kap, a ngawng, a ban leuleu, tapidawte muhtang mah siate a that ngekngek. Migilote uh ahi ve, Muslimte ahi ve. Ahi hang Pasian in ah ama thu le ama pawlpi pen khangsak nuam ahih manin ah, tua lakah a kawm lakah khanlawhna na pia in ah, a mang sungah Jesu tawh kimu, a thungetna panah Jesu awza in ah, Pasian thu kan in piangthak tam cih taka tam in maw. Tu laitak Satan a kauhna uh a ci, leitung bup a pawlpi a khang penpen, thu um mi a khan penpenna gam nga sungah Iran zong kihel hi ci. Tuate tua a diakdiak evangelical gupkhiatna thu bekbek a gente lakah a khatna ngah hi ci, khang pen. A kinak khamna munte khang zaw sop hi maw. Ei zong suakta lo liang hi a mah. Nipi ni khawng zingsang nai 10 khit khawngte kong khawng kalh ziau in ah, a tung teng bek tawh Pasian khawng bia in a pualam ah zukham khat kitomsak gawp leng, pawlpi khan nading ahi leh. Tua dan la hi sam kei mate. A kikhamna, a haksatna munte ah Sisan naisan luang le banin sawng liangah Pasian a kibiakna munte ah khan cih taka khang inah, Iran bang hih zah taka khanlawhna a om thei pen kei zong lamdang ka sak mahmah khat ahi ve. Facebook sung khawngah, YouTube sung khawngah zong bel mu ni inah, Sia David Lah i hun zatna khat bangah Iran te mai lo ia numei khat teci pang hiang mawk. Tun kum thak ta ci leh Yangon ah Full Gospel te sangah ka kah ding ci. Iran te maw, Pasian a langpangte, Pasian thumte a thatthatte gam pan hong khang lo inah, tun Kawlgam ngiat ah Lai Siangtho sang kah dinga a ki-ap bang hong om kei ta. Tua ahih maninah Pasian pen pawlpi a khangsak nuam mah hi e. Halleluiah. Leimong dongah a teci kizel ding, tua khit takteh beina a tungsak pan nuam pa ahih maninah, ute naute, kigingkhol ni, i pawlpi Pasian khangsak nuam ahih manin a khang zahzah a sang zo dinah i lungsim puahpha ding hi hang ei. Kong hong ding, break kangkang se lo ding, tha kipia ding, ei mahmah zong tha la ding. Halleluiah. Hong khang ding, hong khang ding. Pasian nasepna zong hong kibehlap to ding. Pung semsem ci mawk hi ven hih sawltak sungahte. Judah gam tawh, Galilee gam tawh, Samaria gam le mun khempeuh ah thu-um mite khang semsem hi. Tuate lakah Pasian nasep pen sep cih takah a sep uh. Tua hi takteh, guai, tu nai mahmah a thu hong thangpha dia khonpi khatte lakah, khat veivei bel i teltup lo a i gen zong om kha thei in cin. Tua mivomte rap lasa a, mah tua a minthang mahmah ci Kanye West a cih pa e. Lai Siangtho sunga Pasian a kici khempeuh phiatin ama min a thuah pa. Khangno tampi tak biakna pana lam a pialpih pa hi. Mivomte. A hiang tun hong piangthak hiau inah, Jesu pen kumpi hi cih tawh ama la khawng, worship la khawng diktakah hong hi. Ama worship le a te dana hih ci kiaukiaute pawl hi kei inah, diang vauva inah a la kammal tawh tawn au au ma. Biakinn sung sang zong gambalak khawng zang sawla inah ama worship bawlna pen nasia taka Pasian zang hi ei. Tulaitakah America gama pawlpi khang penpen a kici Joel Osteen zong biakinn ah sam, pulpit ah thugensak, teci pangsak. A lamdang mahmah ta hi ei. Nunga, ei a tawh tawm khat gento kak zel pong le hang. Nunga i Kawlgam a ta a zong maw tawm bang ei ta, Myanmar Idol a khatnate le a zomte sangpi in a biakinn sam in a lasak, teci pangsak. Mi pen a lom a tanga kitansi hi pah. Dutamada pan thu gen, a zi in zong gen. Tua ahih manin ah Pasian pen maw, kito pahpah zong la ngaihsam kei. Ei khawng i hih nilnel le a zat thei ding mi tam lua. Ei khawng i kizikaisak vial le maw, suangtumte nangawn kikosak lel ding ka hi aw a ci Pasian hi. A pawlpi pen khangsak lo ding hi ta. Halleluiah. Tua sungah eimah zong i kiphum vanvan ding hi ta mai ve aw tu hun pen. Amah pen, i Pasian pen amah a phungsak a khangsak hi na, i pawlpi zong nasia taka lawt lianga khangto ding lai. Khutbetna tawh i muak leuleu de tua zong. Oi, halleluiah. Halleluiah. Tua hi takteh, dena gen pa, tua mi vom pa rap lasa pa e. Pasian sung khauh pai mah, Jesu bekbek liansak kumpi hi a cih tak cianga, American tamada pa zong diksa e, a thu kizaza kha ih cianga, White House sungah pai, amah zong pai. Tua tengah devotion uh amah tawh, Donald Trump tawh Jesu phatna la sakhawm uh hi lai ve. White House ka cihte tawp cilik khat themcik mahmah khat e, hong behlap lai vet leng maw. Nu khat in ah zong vaiba khawng zong khah zel in ah, White House sunga kuama pai ngei lohna tamadate i hliuh vet a khan sungah, tua sung teng aman zah in ah, peuh internet pan khong peuh hong luenluen kithei le zaw kikham lai tam thei kha ngei. Tua zah taka leitung kumpi lian pen ci mai ding maw, te i gultawng donga lut a thu ngen a, a siansuah ei mi khong ngom takte bel hun nunung mahmah ta. Pasian in a mite pen zat cih taka zang. A tawpna a mite hong zat theih kei a, zat tak i om kei a, ei i man kei le a zat ding mi tampi tak a manawh to ziauziau Pasian hi mai ta ve aw guai. Halleluiah. I theihsa mah bangin ah, baya, modern satanic ci-in ah Satan biakna tawh kisai a tua upna paipi khat hong phuangkhia. Satan pawlpi a pian theih nadinga tua upna hong phuangkhia pa Aleister Crowley a kici tam maw? Amah pen 1875 a suak hi-in ah, 1947 ciang leitungah dam in ah, tua sungah Satan tawh kisai, Satan i thupitna, Satan sungah om nopna, leitung nopna teng, hih pen biakna hoih khat hi, ci-a hong phuankhia pa hi-in ah. Tua leh tua upna pen sang ahih cianga Satan pawlpi cih khat pen Anton Szandor, 1930 kum a suak in amah 97 dong khawng hi in cin. Tua in ah pawlpi ngiat ah hong thawng e, Satan pawlpi. Ka telkhelh kei leh, 1965 kim a tua Vietnam le American te a kido gawp laitaka American khangno khempeuh in gal kido nawn lo ding, kilemna bek kideih hi ci-a deihtaka sanda piah dan pian khat a, Los Angeles a, hi kei California State ah deihtaka light show pi khat nei in ah, mipi a tultul a kipan tua pan a khangno khanlawhna khat hong om e. A hiang tuate in ah kilemna pen Jesu hang hi kei, singlamteh pen deihtaka hong bungbut un in ah, a liang pai phei pen hih ci koih tansuk in ah, baya, a khebom dan a thum ahi in, tua pen peace, leitung daihna lim ci in ah, singlamteh bungbut un a kuai tan uh ahi ve. Tua tawh deihtaka hong hih uh takteh, a beisa 2010, 20 madeuh teng bang pen hih Satan pawlte te tuang taka hong khanglo in ah, baya, hong maingal semsem in a munmun a pawlpi phut ziahziah. Tua leh hih Jacob McVeigh a kici pa, tua pa zong Satan pawlpi hong phut in ah, Los Angeles ah, America gam a khuapi ah hong phut in ah mi 5000 tawh a pawlpi kipan pah. Khangnote nuamsa lua, nu le pa mawhna pen a free hi ziau lel. Suakta deidei, kuamah ki-uk kidon ci om se lo, ei dan taka ci in ah, a tawpna guai i theihsa. Ei tawh a kisai zah val a gen kha i tam thei lo. Tua Donald Trump a piai ding a, tamara kuang luite bangin ah, a tua kiangah thu va ngen in, a tua biakna dawi va thoi in ah, tua tawh hong kipat leh zo ding hong kithawi pen man. Zan khat tua Pasian phal lo, zan khat tua mi lungsim teng hei mang in ah tua tawh, tua Lai Siangtho bu bek a tawi vava pa in ah hong ngah vat ahi ve. Tua ciangah Satan pawlpi cih pen nasia taka khang in ah, min zong nuamsa, a diakdiak tu lai khangthakte nopsak dan tak teng tawh a kipat ta ahi ciangah. A hiang, 2017 kum na ngai vo, zaizen. February kha ni 5 ni in ah, hih Jacob a kici tua Satan pawlpi pastor pipa a zi tawh hong piangthak in tui kiphum hiau ahi ve. Guai, ei piangthak kicite, kha a sang a kicite khawng i hih niuhneu a, i na hih nilnel khang lo maw, Pasian khat peuh lumlet ziau in zat cih tak a zang tuhun pen kinawh mahmah hi ve aw. Pasian pungsak nuam lo ta hi ve. Halleluiah. Zika ngiat lo ding hi hang e. Thadah tawh piang het lo ding. Lungdam mahmah na tawh Topa na sem ding. Halleluiah. Pawlpi hong piak i mabante nangawn e. Zika i se lo, thu zong se lo, lungkim taka hi le. A tua san pana hong pungsak ding Pasian ei hong ngak gige ahi ve le. Halleluiah. Tua nidang pekpek a tak du, Kabu, Africa te. Tua pa a omna munah gampalak ah a khua, a khuavengte tawh gal ah a kisim den kei in ah, a tawpna tak ciang a pan gal lel ahih ciang a, tua pa kiman. A liau ding nei nawn lo, a gal lelte in ah. Tua Kabu pen, a tapa khat pen, galten man in ah, thong sungah a koih uh leh, khuavak khat in amah Kap in hopih in ah, Jesu na na hi. Tom gen leng, tua pan Pasian thu kha thu deih taka hong kan in ah, tua taite Africa pan ah hong pai in ah, New York ah hong tung in ah, khapi, khapute kiang khat ah, Kha Siangtho makaihna tawh va tung lamdang taka va tung in ah, tua tak pan ah tu dong a min kilaih kik in ah, Samuel Morris ci in ah, tu dong America ama sang a om lai ahi ve. Ei Tapidaw innkuan sung pan ah khangte koi ah, ei neu tunga kha sungah a bual ngeite e leh koi ah, nasia taka Topa mai-ah tha i lak mahmah ding. Bang hang hiam cih leh i Pasian pen amah a pungsak pa hi ve. Halleluiah. Tua hi ngiat hi ei guai. Tua ahih manin ah hong kikai thei ding hiam? Ka thukupna ding Lai Siangtho. Job pen Lai Siangtho sungah i theihsa mah bangin ah, tanu tapa melhoih melpha tampi tak nei, 10 bang nei in ah, minthang in zong hang mahmah in ah, zingsang sial ah a tate a dingin ah biakpiakna a pia ngekngek, hauh cih takah hau mipa khat. Thakhat thu in ah Pasian i theihpih le Pasian phalna tawh hong nizawn in ah, a neihsa teng khempeuh, a kalaute, a tute, a kete, a bawngte, a vekpi a galten, tua khit teh kek hong kia in ah, zinling in ah a vek a semang, a tate zong tua bang dan a simang, a sawm a. Tua bang dan a hong om khit takteh i theihsa, ama pumpi tung nangawn ah meima gilo hong om in ah, lum thei lo, nahtangte vot tung khawng ah, tua a nal tung khawng bek a om thei in ah, a lu met tol in ah, a met taktak zong hi lo, a samte zong pulh mang e, vut peuh kibuak in tua tawh genthei taka om pipiai pen a zah nih thupha hong ngah kik theihna, hiah a thusim khat tua Lai Siangtho hong sim nuam hi veng aw. Job a lian 42 a neu 10. Job a lian 42 a neu 10-na. Job in a lawm thumte ading thu a ngetsak khit ciangin Topa in Job ci theisak kik a, nidanga a neih ngei zah nih neihsa lamsa guan hi. Hih a thak a tua punvatna, khanvatna, Pasian mah hi, dawi hi tuan kei, mitphial zong hi kei, kikhem zong hi kei, a thetlan, a uhlan zong hi kei. A nungta i Pasian thak a tua a beisa a tate, a tanute, a neih le a lam a zah nih a khanto vat theih nadinga Job i thulaigil khat pen, amah a koko, amah a mawhsak a lawmte deihtaka thu ngenin thupha a piak takteh Pasian amahte hih hamphatna ngahsak hi ci. Halleluiah. Tua hi takteh ei zong e, i mimal i nuntakna ah, i sumlut i sumzonna ah, i tate tungtawnah i pun i khan nadingte le i pawlpi mahmah a khantoh nading, kha lamah i picin semsem, i picin semsem nading i kitangsap thu pen a pungsak Pasian ahih lam telsiam in ah, midangte ading thu ngetsak le i lungsim hong nasakte, hong khasiasakte, hong maizumsak ngeite thupha pia lel lehang, tua in ah hih Pasian punsakna pen a nawhsa taka i kiang hong tun baih nading thu om ci. Tuni zingsang i kipulak tua hisak dih ni. ရောက်တိုင်းအတွက် ဘုရား ကောင်းချီးပေးပါစေ။ တိုးပွားစေတော့ ဘုရား ဖြစ်တယ်။ အော် နောက်ဆုံးရဲ့ နောက်ဆုံး ကျမ်းစာတစ်ပိုဒ် ကျန်သေးတယ်။ မြန်မာလို ပြောလိုက်တာနဲ့ ဆာလံ 35 အငယ် 27 မှာ၊ 35:27 ဟိုမှာလည်း မြန်မာလိုနဲ့ စာတန်းထိုးထားတယ်။ မိမိကျွန်၌ ချမ်းသာတိုးပွားခြင်းအကြောင်းကို နှစ်သက်တော်မူသော ထာဝရဘုရား။ မိတ်ဆွေရဲ့ တိုးပွားခြင်း၌ ပျော်ရွှင်တဲ့ ဘုရားဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်နဲ့ မိတ်ဆွေနဲ့ ကောင်းစားတဲ့အခါမှာ သင်ရဲ့ ကောင်းစားမှုအတွက် အရမ်းဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာတဲ့ ထာဝရဘုရားဖြစ်တယ်။ မနာလိုတဲ့ ဘုရား မဟုတ်ဘူး။ ဆွဲချတဲ့ ဘုရား မဟုတ်ဘူး။ Hih teng a maw guai, ei lai-ah zong ama silate pa i hoihna ah a lungkim Pasian ci-in ah. Ahi a, a Kawl lai lian ah, A tate, Pasian mite i khantohna, punna, khanna ah a lungkim ngiat tua pen dik a sa mahmah Pasian ci ei. Halleluiah. Pasian awina hi, punna khanna pen ama nasapi, ama pianzia hi. Tua ahih manin hih thu tawh nungta ngiat lehang i nuntakna zong kilamdang pah lel inteh. Kei zong ka ci zong damzaw. Amen. I vekin a dingto in a Pasian phatna la sak om ni maw?